Bonjour. 16e siècle. Robert Garnier. Hippolyte. Acte 3. Acte 2. La reine Phèdre. Quand romprez-vous le fil de mes heures fatales? Quand m'aurez-vous filé aux vierges infernales? Que tarde tant la mort que d'un coup bienheureux? Elle ne jette hors mon esprit langoureux. Que fais-je plus au monde et de quoi la lumière de notre beau soleil sert plus à ma paupière? Ah, que je sens de mal, que je sens de douleur, que je souffre d'angoisse et que j'épands de pleurs. Ô beau visage aimé, ma douloureuse peine, ô comble de mon heure, douce face sereine, ô beau front aplani des amours le séjour, ô sourcils ébénés de voutures d'amour, ô beau corps composé d'une taille céleste, semblable au corps d'un dieu de maintien et de geste. Je meurs de vous trevoir, je meurs et là je meurs de vous voir, ô beauté, semence de mes pleurs. Ô vénimeux amour, que ta mère céleste t'enfantant accoucha d'une cruelle peste, qu'il eût bien mieux valu qu'elle eût grosse produit un millier de serpents qu'un si malheureux fruit. Hélas, toujours ton feu me brûle, soit que je m'en approche ou que je m'en recule. Et Dieu, qu'y faut-il faire? Hippolyte, mes points, et quand il est présent et quand il n'y est point. Ainsi voit-on souvent une biche sauvage qu'un berger chrétien blesse dans un bocage. D'un garrot décoché qui lui coule les poumons, traversera la course et les bois et les monts, voulant fuir son mal, mais toujours la pauvrette porte dedans le flanc la mortelle sagette. Hippolyte, mon cœur, n'aurez-vous point pitié de me voir trépasser servant votre amitié? Me laisserez-vous plonger aux ondes de Cocytes? Me laisserez-vous mourir pour vous, mon Hippolyte? Ah, Phèdre, ah, pauvre Phèdre, où as-tu mis ton cœur? Tu ne dois espérer le tirer de langueur, tu brûles follement. Non, une beauté digne, non pas de ton amour, mais d'une amour divine, tu brûles follement. Volontiers, ces beaux yeux sont des nymphes aimées qui le méritent mieux. Je ne saurais penser, pucelle scintillienne, que ton endymion désormais te retienne, Hippolyte plus cher, tes doux baisers reçoit, au lieu de ce dormeur qui ton col embrassait. Je ne crois pas aussi, titonienne aurore, que tu baises le sein de ton céphale encore, au moins si quelquefois, en répandant le jour, baissant les yeux à bas, tu as vu mon amour. Ô vous, creuse forêt, qui recélez ma vie, que bien jalousement je vous porte d'envie. Ô vous, couteau pierreux, qui l'allez éprouvant à la suite d'un cerf ou sanglier bavant, que je vous suis dépite. Ô vous aussi, fontaine, qui allez ondulant par les herbes pleines et par torticavées, roulez toujours à val, que je vous veux, hélas, que je vous veux de mal. C'est vous qu'il va baisant, quand lassé de la chasse, dégoûtant de sueur et d'une honnête crasse, couché sur votre bord, tout plat il va l'avant, ses lèvres et sa soif en votre eau l'abreuvant. Où courez-vous, mon cœur? Les dieux ont-ils fait naître en vous? Les dieux ont-ils fait naître tant de beautés en vous pour vous faire champêtre, citoyen des forêts? Les forêts, mon souci, sont indignes de vous et les rochers aussi. Laissez-les donc, mon cœur, et voulez-vous dépendre en un labeur si dur votre jeunesse tendre? Où courez-vous, mon cœur, où courez-vous? Laissez les bois déserts, les villes sont pour nous. Cupidon y habite avec sa douce mère, la déesse Vénus, délice de Cythère. Ô mon bel Hippolyte, et ne voyez-vous pas que par vous, que
Pour vous trop aimer, j'approche du trépas. Et ne voyez-vous pas que je meurs, pauvre Rouanne, et que pour me sauver, vous êtes seul idoine. Secourez-moi à ma vie, et ne changez à tort par faute de pitié mon amour à la mort. Hélas, vous voyez bien. Par mon visage blême, par ma pâle maigreur, qu'ardemment je vous aime. Voyez-vous pas mes yeux, ne cessez larmoyant, de verser en mon sein de ruisseaux ondoyants. Ne voyez-vous pas sortir comme d'une fournaise, les soupirs de ma bouche aussi chauds comme braise. Voyez-vous pas mon sein pantelé de sanglots et témoigner le mal qui me bourrait l'enclos. Soyez-moi donc bénin. Et tirez secourable de mon cœur offensé la douleur incurable. Vous pouvez seulement, d'un amoureux baiser, lasse que ce vous est peu, mes langueurs apaisées. À bientôt.